azaltılacaktır. Uçaktan çıkıncaya kadar can yeleklerinizi şişirmeyin. Acil çıkışlarda seyahat eden yolcularımızdan olağanüstü bir durum yaşandığında bu çıkışları açma ve diğer yolcularımızı bu çıkışlardan tahliye etme konusunda bize yardımcı olmaları beklenmektedir. Bu sorumluluğu kabul etmeyen konuklarımız kalkış öncesi kabin ekibine bilgilenerek yerlerini değiştirebilirler. Kalkıştan önce önünüzdeki koltuğun cebinde veya koltuğa yapıştırılmış olan emniyet kartını inceleyin. Masalarınızın kapalı, pencere güneşliğinin açık, kemerinizin bağlı ve koltuklarınızın dik olduğundan emin olun. Pegasus ailesi olarak hepinize iyi uçuşlar dileriz.
Tekrar günaydın değerli misafirlerimiz. Kaptan konuşuyor efendim. Şu anda önümüzde kalkış için sıra bekleyen 3 tane uçak var. Biz 4. sıradayız. Tahmin ediyorum 1-10 dakika içerisinde kalkmış oluruz. Bu nedenden dolayı bekliyoruz efendim. Bu konuda sizi bilgilendirmek istedim. Tekrar geçişler diliyorum. Good morning again, ladies and gentlemen. Captain speaking. Number 4 in takeoff sequence. I hope in 10 minutes we'll take off for Otopeni. Have a nice flight. Thank you.
arkadaşlar. Kalkış pozisyonu uçuşlar. Cabin crew take off position announcement.